ini ora ketok lho. Hujan lebat banget, jadi buat kawan-kawan berhati-hati yang lagi perjalanan kawan ya. Pokoknya hari ini hujan lebat banget ya, nyampe tidak antara. Teman-teman dalam perjalanan berhati-hati. Alon-alon watone kelakon ini jagung iki pari sahabat tani yo. Iki wis ngerabuk bar dangir kudanan iki tadi. Wah, seger ijo royo-royo yang ini boleh ya. Wis kudanan tanpa unu. Buat teman-teman sekali lagi yang lagi perjalanan di rumah, hati-hati. Itu kawan, terima kasih. Ini sudah nyampe di perbatasan Biting sama Sumber Kebyar ya. Dengan bertanda ini ada jembatan merah putih. Ini saya masih di Biting dan sekarang sudah berbeda di Kebyar kawan ya. Ini kalau teman-teman mau main ke tempat Dewo untuk menginginkan SUG, setelah jembatan kurang lebih ada 50 meter ya, ada pertigaan ambil kanan gitu ya. Di sini nih ini bisa banjir kalau banjir gede. Terus Paul, terus rumah Dewa di sini kawan ya. Nih ada perempatan, ada gerobak SUV. Nah, ini sudah nyampe, kita mau masuk. Iya. Sudah sampai di garasi. Ini bola terus banget ya. Sudah nyampe di rumah nih, sudah nyampe. Nah, airnya melok neng jalan. Ini orang lewat irigasi lewat di tengah jalan. Rumah SUG itu kawan. Ya kalau 2025 ini jalan depan rumah Dewa seperti ini ya Mas ya, masih banjir dan belekuk di 2025 karena semuanya akses airnya milinin yang tengah jalan ini. 2025 bolong.
ya tidak begitu lebat. Di sini wis tak kaleni borosane. Cuman neng konone buntet ya nggak bisa jalan gitu ya. Semua air ke jalan. Buntet mutah neng kono kuwi. Berposisi di depan. Gubernur Dewa wi. Ini kebak lebih tinggi. Nah, cuman di sini nggak muat karena penuh. Ini buntet mulai lewat belakang.